Tus neeg txom nyem thiab tus neeg muaj lub neej sib txawv deb heev na. Hnub no kuv yuav muab coj los hais li qhov kuv experience thiab qhov kuv raug thiab qhov yus pom xwb na. Txawm hais tias koj los mloog es nws raug raug koj no los kuj tsis yog tuav koj npe thiab nws kuj tsis yog hais koj lub neej. Tab sis kuv yuav muab hais raws li txoj kev uas yus pom thiab yus tau raug thiab yus tau ntsib thiab kuj yog yus ib tug thiab. Qhov no kuj yog ib qho uas lub neej life experience na. Tus neeg muaj thiab tus neeg txom nyem lub neej yeej sib txawv deb heev na. Sib txawv li cas? Kuj tsis yog hais tias ib tug muaj hmoo tshaj ib tug, tab sis tus neeg muaj no mas nws yuav tsis tau so thiab nws yuav tsis tau pw txaus li tus neeg uas txom nyem na, tsis muaj nyiaj na, ok. Txhob xav hais tias tus neeg txom nyem vim yog nws ruam thiab vim yog nws tsis paub xwb thiab. Muaj qee zaus kuj tsis yog txhua txhua tus na, muaj qee zaus qee leej neeg tos nws lub neej poob qab, tos nws lub neej txom nyem los nws yeej tub nkeeg tshaj. Nws yeej tub nkeeg tshaj tus neeg uas muaj nyiaj na. Cov neeg muaj nyiaj na, raws li kuv qhov kev experience kuv paub thiab yus raug thiab na, thaum yus lub neej yuav muaj nyiaj, yus yeej khwv tshaj li na. Txoj kev uas yus ntshaw tshaj plaws ces yog txoj kev pw xwb. Txoj kev pw no mas nws kuj yog hais tias ib qho yus thaum yus khwv khwv xav kom yus lub neej mus ib kauj ruam, yus xav muaj nyiaj no ces qhov yus ntshaw, ces los hais ntshaw pw tshaj plaws, tab sis yus tsis tau pw li. Ho cov neeg uas tseem ua lub neej poob qab txom nyem no ces ib yam uas nws ntshaw no ces yog ntshaw kom muaj nyiaj. Tab sis mas txoj kev pw no mas nws tau pw txaus txaus, tau so txaus txaus na. Ces thaum uas yus txom nyem lawm, tsis txhob tu tu siab thiab, txhob tu tu siab rau qhov hais tias yus yeej tau so txaus txaus, tau pw txaus txaus, tau nyob txaus txaus lawm es yus thiaj li txom nyem na. Yeej tsis muaj ib tug neeg nyob hauv ntiaj teb no es koj rau rau siab khwv es tag hnub tag hmo yuav txom nyem li os. Yeej tsis muaj na, kuv xav na, yog koj ua tas mus li, koj yeej rau siab ntso tas mus li lawm ces koj lub neej yuav tsis ci ntsa iab tam sim mas, tab sis ntev mus na koj yuav pom tau hais tias nws yuav zoo zuj zus tuaj na. Ho tus neeg txom nyem no ces nws yuav tsis tau nyiaj siv ntau npaum ib tug neeg muaj, tab sis nws yuav tau so, nws yuav tau nyob, nws yuav tsis mob hlwb npaum ib tug neeg muaj na. Ho tus neeg muaj ces yeej tsis tau nrog luag so, tsis tau nrog luag pw li. Lub sij hawm nws muab coj los pw ces tsawg tshaj plaws li. Yeej tsis muaj ib lub sij hawm es yuav seem rau nws tus kheej coj los relaxing nws tus kheej li na. Cov neeg muaj nyiaj mas tsis hais tias, kuv lam tau lam hais, nej mus noog lawv lub neej na, lawv txoj kev pw tsawg tshaj plaws na, thiab txoj kev so mas tsawg heev li. Ho cov neeg txom nyem koj mus ntsia koj tsis tau noog lawv na, mas lawv tau so ntau tshaj plaws. Ces tib thaum yus txom nyem los tsis txhob tu tu siab thiab, yus yeej tau so txaus txaus raws li yus txoj kev txom nyem lawm. Ho tus neeg muaj los txhob tu tu siab thiab, yog yus kuj tau khwv txaus txaus lawm thiab, tab sis by the end los yog thaum kawg nkaus na, koj thiab kuv peb sawv daws yeej yuav tau so full time, xws li hais tias thaum peb tuag mus ces peb yeej yuav tsum tau so 100 percent, pw 100 percent. Yog yus muab xav li no no ces yus tau rau rau siab khwv na. Ces lub neej txom nyem thiab lub neej tus neeg muaj no mas sib txawv heev os. Yus ntsuas yus tus kheej tias hnub no, tej zaum kuv tseem txom nyem, tej zaum kuv khwv tsis tau txaus, kuv vuag hoj tsis tau txaus. Ho tus neeg muaj los nws yeej tseem xav tias, hnub no kuv yeej tseem so heev li, kuv tau rau rau siab. Thaum yus sab ko taw na, yus mus muab yus sab ko taw dhos rau tus neeg muaj sab khau, yus thiaj paub tias, wow, tau lawv muaj nyiaj los lawv yeej khwv heev, lawv yeej sib zog rau lub neej heev, lawv yeej peem heev, lawv yeej tsis tau so li. Ho thaum uas yus tseem txom nyem mas yus xav tias cas yus txom nyem luaj li, nyob tos txoj hmoo thiab yus twb khwv npaum no tab sis yus yeej tau so tshaj, yus yeej tau nyob tshaj. Qhov no yog qhov sib txawv los ntawm ob tug neeg, uas tus neeg txom nyem tsis muaj nyiaj thiab tus neeg muaj luag muaj nyiaj luag yeej khwv sib txawv. Ces nyob rau hnub no yog hais tias peb xav kom peb lub neej hloov no ces yam uas peb yuav tau hloov tshaj plaws thib ib kiag na, yog peb yuav tau hloov cov neeg uas niaj hnub no koj thiab kuv peb nrog na. Tsis tau txhais tias yuav tau ntxub lawv, tau cem lawv, yuav tau khiav ntawm lawv tawm, tab sis txhais tau hais tias yuav tau mus nrog cov neeg, hom neeg uas kom nws coj li yus thiab hom neeg uas kom nws keej tshaj yus, los yog hom neeg uas kom nws paub tshaj yus, es yuav tau mus muab kev kawm ntawm lawv los pab txhab ntxiv rau yus tus kheej kom yus lub neej vam meej tuaj zuj zus mus na, thiaj li pab tau yus. Qhov no yog kuv qhov life experience los yog kuv qhov kev paub los ntawm kuv tus kheej. Yog hais tias koj los mloog koj tsis txaus siab rau yam kuv hais hauv no no los qhov no tsis tau tuav leej twg npe, tsis tau hais leej twg lub neej rau hauv no na, ok. Nco ntsoov li ntawd na. Social media mas kuv hais ncaj tias general xwb na, tsis txhob liam yus tus kheej, yog raug raug yus yus mus cem cem lawv no ces txhais tau tias yus tab tom qhia lawv hais tias yus yog tus ntawd na, ok. Nco ntsoov hais tias ib qho koj mus cem tib neeg ces yog koj qhia koj tus kheej rau lawv thiab. Vam thiab cia siab tias hnub no peb yuav tau so txaus txaus thiab peb yuav tau khwv kom txaus txaus rau peb tus kheej na. Ua tsaug ntau ntau, hnub no vam thiab cia siab tias koj yuav tau so txaus txaus thiab khwv na. Ntawm no kuv yog Maiv, mam ntsib nej sawv daws lwm zaus na.